Hi everyone! A day in my life as a content creator at age of 22. For today's video, mga kaputik, kay tungod na Lunes yana, panbasura, ngan yana magbabasura kita updi ak niyo. Ngan kon nakikita niyo, medyo ginuhubya pa kit dida kay tungod ngani nga piraw kasi ako, waray kasi kinangaturog kagab-i ba daw, diri mami nga saragwakon. Ngan kay syempre, para mawara an aton kahubya, naghiram usanay ako tida gamit an Kojic ba daw, diri mami nga saragwakon, sana all naka-Kojic. Ikaduha ngay-an ak tida magsabon kay syempre diri ak makontento basta ikausa la magsasabon, sanglit ikaduha talaga, chares. Ngan katapos ko maghiramos, nagpinanhunahuna anay ako kon ano nak una nga bubuhaton. Ngan kay syempre, panbasura yana, ginkuha ko an basura ha CR kay para pagtirokon ko na, ba daw diri mami nga saragwakon. Ngan katapos ko pagtirok hit na mga basura, nagkuha na akon straw kay para butkon ko na liwat an sako ha gawas. Kapapaso talaga it adlaw yana, alas 8 pa la tida nga oras, masisira dayon it beauty nakon. Chares, may beauty ada. Ngan kon nakikita niyo, kada balay may-ada hiya mga sako nakabutang ha gawas kay syempre mga basura ito dida. Niyan pa it na kulop kukuhaon hit truck. Ngan yana, hit amon, pagbubutkon ko na liwat. Kon nakikita niyo, nangunguriot talaga ako hit basura, ura ba daw diri mami nga saragwakon, masusunog talaga tak kahimo. Ngan ginsulod ko la dida an akon short na busag kay syempre waray man kakuha hin mantsa, sanglit ako na la igbabasura. Ngan kahuman ko dida kabutok, ako la tiglulusad na ngadto ubos kay para makapahuway na liwat ako. Chares! Ako la ngay-an it tawo ngadi it balay kay syempre an mga tawo ngadi nagkalakat man kay may-ada hira ginaasikaso. Ngan katapos nakon iglusad an basura, mabalik dayon ako ngadto igbaw kay mapaso-pasoan hin duro. Partida, amo pa la aton gintrabaho ha, pero hit akon balas nanunuro na ura-ura. Ngan pakasulod ko ngadi hin balay, kita dayon ako han salamin kon baga nag-iritom ba. Ngan nag-apply na liwat ako ha akon nawong nga gingagamit kay syempre para diri ak masunog ura-ura. Tapos may mayakan na liwat it dida nga maarte ako ba daw diri mami nga saragwakon, normal la ito. Adto ngay-an an diri pa naka-follow ha akon, pag-follow na kamo ngan tubtob na la dinhi nga video, damo nga salamat. Bye-bye!